Ida dané para pamiarsa sané kusumayang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia lan garjita ring sajeroning manah. Duaning ring rasa mangkin, sida titiang atur ngayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang aturang sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih munjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Ledang arsa, Ida dané para pamiarsa sareng sami ngampurayang. Para pamiarsa sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rasa mangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, para pamiarsa atur titiang nyaksiang tur maning mraktiaksayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sida antuk titiang ledangan pangarsan pamiarsa sareng sinamian. Sios ring punika, mageng pisan pangabdin titiang. Jagi nunas piteket-piteket tur maning pawarah-warah. Mantuk ring Sang Sujana sané kabaos widagda ring sajeroning drama gong. Mangda wénten anggé titiang lanturang pamargi kapungkuran wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Dumugi sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Ping kalih para semeton sareng sami sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om.